Arroyo, Mrs. Fe Layug, Mr. and Mrs. Gary Buenaventura, Merlita Morales, Maria Lourdes Regala Balagtas, Virgilio and Consuelo Dabu, Mr. and Mrs. Chester and Rica Santos, Mr. and Mrs. Pablo and Ofelia Manansala, Carol Lingad, Africa Yap, Mr. and Mrs. Lito and Len Valencia, Mr. and Mrs. Virgilio Manuel Jr., the family of the late Silvestre and Generosa Manasan, Rolly Reyes Lau, the family of the late Jesus and Leonida Tayag, June Baltasar, Eric Baltazar, Paul Edwin Baltasar. Para king aldo rang kebaitan di Magna Lerit Bermilio, Jose Agustin, Lenny Rivera. Para king kapagnasan da ri Cholo Roncal, Jobel Ann Kapilitan Roncal, Yolanda Yap Ruiz, Eller Baltasar, Leticia Vitug, Loret Ronquillo, the family of the late Salvador Matias, Justin Philip and Teresa Dabu, Alvin and Rosette Medina, Jessa Janio, Arnel and Gina Mendoza, Jesus III, Jeline Valencia and kids, at Mr. and Mrs. Lisa Angeles. Para king kapaldanan at mayap a kalusugan da ri Maria Lourdes Flores, Maria Cristina Aromin, Nicasio Banting Jr., Adriel Nathan de Guzman Iglesias, at Gina Manalansan. Yuli na la sana king kayarian a banua ding kapatad tamung meangu na bie, di Pope Francis, Ruben Dimson, Jacobina Nangkil, Nilo Paule, Eugene Vitug, Maria Virginia Pabustan Budomo, Dolores Alberto, Pedro Lacap, Jason John Lacap, Agustin Pasadilla, Maximo Bation, Emiliana Bation, Leonora Pasadilla, Maribel Pasadilla, Teodoro Manalansan, Flaviana Manalansan, Florentino Baltasar, Catalina Baltasar, Felisa Sita Baltasar, Pedro and Lita Lugtu, Purita Susi, Ricardo Dizon and Leonila, Ruben Dimson, Agustina Tan, Rodolfo Paule, Johnny Paule, Noemi Paule Agana, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. makalalang king kekang kayampunan. Viva Apung Gusting! Viva Apung Gusting! Keti lubang mitanam ya ing binhi, menambul, melagu at menatili, iti ya ing pisamban pekamatuang dili, iti ya ing balen a iniwit pinili. Banua na San Agustin ning Giporla, malapatulu na ning parokya, ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king kekang kayampunan. Ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king kekang kayampunan. Viva Apung Gusting! Viva Apung Gusting! Banua na San Agustin ning Giporla, malapatulu na ning parokya, ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king kekang kayampunan. Ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king kekang kayampunan. Viva Apung Gusting! Viva Apung Gusting! Viva! Viva Apung Gusting! King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, kanita tune talang asadya ring kekatamung sarili kaniting kapagmasusian, agitan da kayung arapan tala, balikdan, at sisian ding kekatang pamikasala. Ginung Jesus, ika ing dinatang ban isut mu kami king metung at metung at king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang manulu karing sugat ning kasalanan ampong pamisagsagan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamilatan para kekami arapan na ning Ibpa mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Ginu, isagiwa mu sana king banal mung kapulungan itang Espiritung pigkalub mu king nuan a Obispung i San Agustin, ba nung mikapuan kami king banal mung Espiritu, kumau kaming lumapit keka a bukud panibatan ning tune kabiasnan, at lalu ra kang pagdulapan ikang panibatan ning lugud a makaibie tune kaligayan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu. Amen. Dios a mabibie ampong magaring kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu, uling manibatan king Dios ing lugud. Ing ninumang lulugud, anak ne ning Dios, at kikilala ya king Dios. Ing e lulugud, e ne kakilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud, e uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ring liliguran na, at tinubud ne ing keyang Anak, ban atbusan na ing kasalanan tamu. Pakamalan kung kakaluguran, anti na ning maragul ing lugud ning Dios kekatamu, sukat tamu namang mikakalugud. Ala pang bitasang menakit king Dios, dapot nung mikakalugud tamu, atyu kekatamu ing Dios, at ing keyang lugud maging ganap kekatamu. Balu tamu ing manatili tamu king Dios, at ya manatili ya kekatamu. Uling pigkaluban na katamu king keyang Espiritu. Ikit mi at patutuanan king tinubud ne ning Ibpa ing keyang Anak bilang talapagligtas ning yatu. Ing ninumang mipapasyag king i Jesus ya ing Anak ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios manatili ya keya. Balu tamu at paniwalan ing lugud ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katmuan mu ke king lugud mu, O Ginu, at idalit ke king tula. Katmuan mu ke king lugud mu, O Ginu, at idalit ke king Babalik ne ing tau king alikabuk a keyang ibatan. Kekang sasabian, o anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti la mung patingapun ding libung banua keka, mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad neng bengi. Inya ituru mu kekami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mabiasa la. Ginu, ing kekang mua kekami anggang kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. Kagising mi neng abak, katmuan mu ke sa king lugud mung alang kupas, ban dalit kami at tumulak kabang mabie kami. O Ginung Dios, ing keka sang bendisyun ibie mu kekami. Ing sablang dapat migtagumpe ka sanang ibie. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Payaslagan mi ing lupa mu kening kekang talasuyu, at ding utus mu ituru mu kaku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, Ikayu e kayu payaus maestro, pablasang mikakapatad kayu ngan, at metung kayu mu maestro. E ausan Ibpa ing ninuman keti king yatu. Anti na ning atin kayu mung metung mung Ibpa atyu banua, ni e kayu payaus talaturu, uling atin kayung metung mung talaturu, at ya ing Kristo. Ing pekamarangal dili kekayu, ya ing maging talasuyu yu. Ing ninumang mitatas king sarili na, mibababa ya. At ing ninumang mibababa king sarili na, mitas ya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manatili pong makatalakad. Alleluia, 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 alleluia. Nung pansinan tala pu reng anak, ne? Retang anak a malati, deng kayakit mu, lalu pu tang gagapang ya pa, balang atala na, susubu na, ne pu? Balang akit na, susubu na. So, keng kayang sarili. Buri ke pung lakwan a pamilarawan ini king kekatang bie. Uling agyang kabang daragul tana, neng kaitang attitude a ita, buri tamu nanu man ing atalan, susubu. Nanu man ing akakit mi a bie keka, keka mu. Anya pung pigugunaman ku la rening pamamasa, lalung-lalu na ing kapiestan ta ngeni, aganaka ku pu ing kanakung bie. E wari pu ating kasebian na patse papagaral mu la reng anak, kailangan e mu papapagobran. Uling patse megobra la, tatala no pera ren. Angga potang e no bisang magaral. Aranasan mi pu yan karening kapatad ku. Atin e meyaring high school, atin meyaring high school, e na la bisang magaral. Kasi mekapagobra lang agad at mekatalan lang pera. At itang pera nga ita, itang pera yan ang mekayatra king karelang bie. Salamat ku pu uling atin kung kapatad babai, talaga pung e ra pu peyagan e ku magaral. Maibugna ku naman e magaral kanita. Uling high school ku pa, magobra na ku mu rin kanita. Ay no, college ku pa, magobra na ku. Makatala na ngan dian ditak mung pera. So, nakasikan itang amuyut na uling tatalan kang pera. Pero, deni pung kapatad ku, pepagaral da ku rin. No? Yang mayari ku, ita, maswelu la, maswelu ku mu naman. Pero akit tamu, agyang pang e ka megaral, agyang pang megaral ka, misusundu ya pa mu rin itang amuyut na ning yatu, lalung-lalu na ing pera. Ne pu. Neng kai, maswelu la ring pengari mu, uling meyari kang pamagaral, bandang tauli, lungkut no man. Uling ginamit mu ing kekang ayari, bang kanita manabusu ka, lalung-lalu na king kaban na ning balen. O yan pu, yang masikan ngeni kekatamu na balita. Lawen me ing Facebook mu, nanu ing makakabit? Flood control problems. Ne pu? Manalbe kang news, yan pu, atyu ya ing flood control problems. Akit tamu, itamu ngan, nung e tamu mingat, mayamuyu tamu keng lelangan na ning Apung Ginu, lalung-lalu na ing pera, angga na potang bandang tauli, akalingwan taya ing Apung Ginu. At potang akalingwan taya ing Apung Ginu, nanung malyari? Itamu na ing Apung Ginu. E ta no kikilalanan detang mangalati. E ta no kikilalanan detang kalulu. At itamu na ing paginu. Itamu na ing didikta ning kai keng bie ra. Itamu na ing manabusu. King diwa na niting kekatang karanasan ngeni, agkatan na katamu ning Apung Ginu, ban balikdan taya ing meging bie na ning kekatamung santo. Ing kekatang patulunan keti king parokya i San Agustin. Pota pung mititipun tamu, ban pagmasusyan ing pamigaganaka at kapiestan da reng santo, ing mumuna tamung gaganakan, aliwa ring santo. Nung ing mumuna tang gaganakan at papasyag ing upaya na ning Apung Ginu. O ini pu ing sangkan ya mititipun ta ngeni, e mu ing bibida taya i San Agustin, nune bibida taya ing Apung Ginu. Uling mayupaya ya ing lugud na ning Apung Ginu kesa king nanumang pamikasala, kesa king nanumang karokan a malyari nang gawan ning tau. Yan ing paganakan na kekatamu ning Apung Ginu. At yan mu naman ing paganakan nang San Agustin kekatamu. Banwa-banwa, babalikan tamu, pigugunaman tamu ing meging bie na. Balu tamu nung makananu ding kayang pengari, lalung-lalu na i Santa Monica, a napun genakan tamu ing kayang kapiestan, mikapili lang tumipun pera ning asawa na, bang kanita apapagaral ya i San Agustin. Bang kanita maging metung yang tanyag a tau. Mu pin ing milyari, megaral ya pin sa, pero akalingwan na ing Apung Ginu. Akalingwan na ing pinibatan na ning kayang bie. Nya sa, makananu yang mibie-bie, taliwas king bie nang ima na. Ima na, malapit yang malapit king Apung Ginu. Ima na, ing panalangin, ing meging santungan na king kayang bie. I Agustin naman, marayu ya lub king Apung Ginu. Pero i ima na e mesira lub. King kayang panalangin at dakal a kasakitan a delanan, makapokus ya mu ing audwan na king Apung Ginu. Na ing kayang anak makapagbalik ya lub sana, magbayu ya, apilasan ne sana ing Apung Ginu. At yan pin ing metung a banggit nang San Agustin king kayang librung Confessions. Anyang akilala ne ing Apung Ginu, sabi nang makanyan, "Panintunan da ka king lelangan," ngana. "Panintunan da ka king material a bage. Panintunan ku ing katutuan king yatu. Dapot ngening akilala ra ka, atakman da ka, e na ku mipaindatun. Uling ing lasa mu, ya ing pane panintunan na ning bie ku." At nanu ing lasa na? Ya pin ing dimdam tamu king mumunang pamamasa. King sulat, mumuna na sulat San Juan, apilasan ne ing Apung Ginu. At ining Apung Ginu ngeni, ining Dios a ini, lugud ya. Atakman ne ing lugud na ning Dios. Lugud a pisyag na kapamilatan nang Kristo. Inya sa anyang apilasan ne ing lugud na ning Apung Ginu kang Kristo. I Kristo, ya nang meging sentru na ning kayang bie. At nang milyari, potang ing metung a tau kalupa nang Agustin, apilasan ne ing Apung Ginu, at ing Apung Ginu yang maging sentru king bie na, nang milyari, itang dati nang ikakatula, ini e na na akakit maulaga. Nung ing yatu at pera, ing katanyagan, yang babie ulaga kanita king bie na, ngening akilala ne i Kristo, deni aliwa na ilang kayang panintunan. Agpang king kayang mismung libru, Confessions, ing meging bie na, mebie-bie yang simple, frugal life. Ing dating karangyaan a kayang pantunan, Miyalilan kasimplian. At anyang maging obispu ya, o ini mu naman ing inawad na karing kayang pari, ing mibie-bie la king kasimplian. At metung pang maragul a pamipakit na ning kayang lugud a atikman king Dios, ing lugud na karing pakakalulu. Ilugud na karing mililele at e mapapansin. Ginamit na ing kayang pera para paramdam na karela ing pakamal na ning Dios, lalung-lalu na karing mangalati. At uli na niti, itamu ngeni atyu ta keni. Para bang kanita kapamilatan ning kekatang debosyun at kapagmasusyan, anti tamu mu sasabian kang San Agustin, San Agustin, tutu pin. Tutu pin ing kekang denasan. Tutu pin ing likwan mung pamana kekami. At o yan pu, yang buri na sabian, obat mititipun ta ngeni. Maniwala tamu kaya. At ining kekatamung pamaniwala, mangabaldugan responsibilidad. Atyu tamu ngan keni, itamu pu, e tamu ligtas king amuyut na ning yatu. E tamu ligtas king amuyut na ning pera at material a bage. Papa ka man, obispu ka man, pari ka man, diakono ka man, ninu man ika. Ing amuyut na ning pera, ing amuyut ning yatu, atyu yang atyu. Pero i San Agustin, ing panagkat na kekatamu, e ta paisilu. E tamu maging mapad king lasa a babie na ning yatu. Pakikuanan tamung atakman taya ing Apung Ginu. At sasabian nang kekatamung San Agustin, potang atakman me ing Apung Ginu, manaliwa ya ing bie mu. Maging kawangis na ka mu naman. Maging dalan na ka naman ning lugud. At potang misentru ya i Kristo kekatamu, nanung malyari, akit tamu ing pamipante-pante da ring tau. At o ini naman ing babanggitan na ning Apung Ginu king Ebanghelyo. E kayu payaus maestro, ngana. E kayu payaus rabbi. Mikakapatad kayu, ngana. Pante-pante kayu. Balu tamu pu, anyang literal a pamikakapatad, patse linub ya ing pera, neng kai posibleng ipagdemanda. E pu makanyan? Masira itang pamipante-pante at pamikakalugud. Potang luban na ka ning material a bage at ining misentru, ala nang pamipante-pante, ala nang pamikakapatad. Ing panagkat nang Kristo kekatamu, mikakapatad kayu. At paturu kayu kanaku, ngana, uling ya mu kabud ing kekatang mestru. Nung mikakapatad tamu, ninu ing kekatang pengari? Ing tutuki nang sinabing Jesus, e ko mamaus Ibpa king ninuman keti king yatu. Uling metung ya mu ing Ibpa yu, ya pin ing Ibpa yung atsu banua. Ing sangkan nung bakit mikakapatad tamu. At o ining likwan nang katuruan kekatamung San Agustin. Ining pamipante-pante, mayakit sana ing kekatang kasuyuan a mitmung lugud. At metung mu namang babala na kekatang San Agustin. Uling o ing kayang denasan, e ya mipaindatun, meging balisa ya, uling ing yatu yang lalawan nang maulaga. Bage, akit ta naman pu. Potang ing metung a tau, asne kasimplian dati, kalulu ya, yang nukarin. Nukarin ya munta, ala yang pigaganakan. E ya balisa. Uli simpli ya. Pero potang meging dakal ne pibandian, e ne mipaindatun. Alawe ya mu reng aliwang tau, isipan na, pota atin lang gawan kaya, banta akua ra ing pibandian na. Balisa pusu. San Agustin, sasabian na, deng pusu tamu, balisa la. At ining kabalisan a ini, e mamungang kapayapan, nung ing kekatamung panakap, yapin ing babie na ning yatu. King balisang pusu, manakit ya mung kapayapan at kapaldanan king Apung Ginu. Atyan yang pakatimid na kekatamu. Apalyaring kaniting kaurasan, daranas tamung kabalisan. Apalyaring kaniting kaurasan, malululung tamu king amuyut na ning yatu. Apalyaring ining kaurasan, dakal a kekatamu, baka palyaring miyembru reng pamilya yu na malululung keng i online games. Ne? Sugal. Kanita bisa ka sugal, munta ka king casino. Ngeni, ing casino ya nang munta keka. Lawen mi mu ing kekang kay cellphone. Nya sa pu, kaniting kaurasan, mamarap ta king Apung Ginu. Atin yang tuturu ing patron tamu. E ye panagalan ing yatu. Nune pakikuanan yung takman ing Apung Ginu. Uling potang apilasa ye, takman yu ing tune nang panintunan ning pusu at kapaldanan, mayakit mu kang Kristo. San Agustin, ipanalangin mu kami. Itamu ngan pu, pasiag taya ing kekatang salpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. At nung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. O Ginu, birian mung manuknangan karing taung lelangan mu king kekang wangis a kinaus ning daya ning kekang Anak, at pepabanalan ding kalam ning Espiritu Santo. Pakiramdaman mu la sana ring kekaming panalangin, kabang aming sasabi, Ginu, gawan mu keng pagkasautan ning Espiritu Santo. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Para karing ministro ning kekang Iglesia, a dininan mung upayang mamatawad kasalanan, maging aliwa la sanang Kristo, antimo i San Agustin. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Para karing pamuntuk ming sibiku, pagaralan de sa ing kekang ebanghelyu. Ilapat de iti king karelang pamangawang batas, at babo ning sabla, igalang de king karelang pamamahala. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Para karing daralan kasakitan at kagutgutan a kaisipan, itubud me sa karela ing kekang Espiritu, ban ituru na karela, king ing dalan ning krus, ya mu ing bukud dalan painturu king kalayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Para kekami ngan makatipun keti, mikasikanan ke sa lub, at tulang patutu king misteryo ning sarili ming kaligtasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Walang Alang anggang Dios, kaybat mung pepayalipan ing kekaming sarili king kasalanan, kinabus mu kami kapamilatan ning pamaylasa at pamanyubli nang mebie ning kekang Anak. At kaybat pikalub me kekami ing makapagmulala nang kalam ning Banal a Espiritu. Pasalan mu la sana ring kekaming kaisipan, pakapalian ding kekeng pusu, ban akilala ra ka, luguran at suyuan karing anggang aldo ning bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kaniting pamagmasusi mi karing banal a misteryu ning kaligtasan, pagkaluban mu kami sanang pakalulu, bang kanita iting banal a sakramento magsilbi yang tune nang waga ning kametungan at buklud ning lugud para kekami ngan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat ing Ginu mi Jesucristo, birian na king banal nang kapulungan, maging asi ne ning meto ketawan, sulu ne ning meto yatu, siudad a makatalakad babo ning metung a bunduk, ban kanita ring sablang tau, abalu ra ing katutuan at mikabus la ngan. Ban miganap pin iting misyun, busal da ring sablang tau, pepalto me king balean mu i San Agustin. At ya minambag yang malalam a beluan karing banal a misteryu, bang kanita ting kabiasnan a menibatan mu naman keka, maging sulugi yang saslag masala king kaligayan ning kekang lagyu. Mipasalan king kayang turu at king kayang pamipatutu, kambe ring pusung pasalamat ampong mitutula, makiagum kami karing koro ning banua, ban ikanta mi yang alang patna ing dalit ning kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ya ing banua at ing lakuan ning kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Gloria king karatang king lagyu ning Ginu. Gloria king karatang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Gloria king karatang king lagyu ning Ginu. Gloria king karatang king lagyu na ning Ginu. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung a lelangan matampan na kang papurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalam mung bing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu. Bang kanita manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king kaligayan na ning lagyu mu. Uli na nita, o Ibpa, panigapu mi, palukub ampong pabanal mu la king Espiritu mu, deting ain a daralamit daraun keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misterios. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang na iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Pasyag taya ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. At banal a sakripisyu. Baliktad meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan, at kilalanan meng midaun king bie na, a pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, dirian mu kami ngan misut keka. Pagkalam mu sana, king ikami ngan mipasiknangan king katawan ampong daya na ning Anak mu, mikapmuan kami king kayang Banal a Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Leo ing Papa mi, i Florentino ing obispu mi, ding sablang obispu, pari, ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la ngan at mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie at ding sablang keka mematula ampon memunna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. king mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nya tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku pabie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Matula ta pu ngening ipakit ing pikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, ila tamung agkatan nang takman taya at pilasan tamu ing alang anggang lugud na. Ginu, e ku matapan tanggap keka. Dapot ikasme ing amanu. Dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na ku. Pusu ku Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, iti sanang pamisulu-sulu mi king banal nang lamesa ning Anak mung bugtung, makasulung king pangabanal mi, ban antimong kalame nang Kristo, miwangis kaming lubus kaya. Iti aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Atin tamu pung second collection, at deni pu munta la king seminaryo. At ngeni pu, ausan ke ing kekatamung PPC coordinator, Brother April Montemayor. Viva Apung Gusting! Happy Fiesta pu! King lagyu na pu ning bibilug king Parish Pastoral Council at ning Fiesta Committee, a panimunan nang Sister Gigi Manalansan, ding anggang seserbisyu keti king matuang pisamban, at ning kekaming kaluguran a kura paroko, i Among Arnold Rivera. Pasalamatan taya pu ing kekatamung malugud a Dios, king grasyang babie na king bawat metung kekatamu. Iti ing kekatamung paminipun ngeni anting pamilya na. Palakpakan taya pu ing kekatamung malugud a Dios. Kadua, king kekatamung lubus kagalang-galang Arsobispo Florentino G. Labarias, DD, dakal pung salamat kareting dakal a paganaka kekami, dapat ming pubulayan king fiesta nang Apung Gustin. Mananu na sanang apusan tamu ing lugud ning Dios at karing pakakalulu. Iti ing mumuna tamung gaganakan at e tamu kakalingwan, ing maganaka at mayupaya ing Apung Ginu. Mabiasa tang mibie-bie, simpli, at maragul a lugud karing pakakalulu. Mananu na sanang atagmuan taya ing Apung Ginu karing pusu tamu at apilasa ing lugud na karing balang metung kekatamu. Minsan pa pu, pasalamatan at palakpakan taya ing kekatamung lubus a kagalang-galang a Arsobispo Florentino G. Labarias. At ding kekatamu pung bisitang paring mekisan metung king kekatamung kafiestan, i Reverend Father Jello Manghirang, dakal pu salamat. I Reverend Father Maymay Ocampo. Ing kekatamu pung kabalen, i Reverend Father Steve Susi. I Reverend Father Mark Manabat. I Reverend Father Ramil Kapulong. Ing kekatamung former parish priest, Reverend Father Noli Fernandez. Ing kekatamung Vicar Foreign, i Reverend Father Rapison Mutuk. I Reverend Father Angel Gamboa. I Reverend Father Owel Suarez. I Reverend Father Joseph Hernandez. I Reverend Father Jason Canlas. At ing kekatamung kura paroko, i Among Arnold Rivera. Pasalamatan tala naman pu ring migdaun king kekatamung Santa Misa ngeni, ing CPC Santa Monica, ing Santo Tomas, ing San Matias. Makanyan mu naman pu king Holy Rosary Academy Community, deng Hermanidad de la Madre, ing PPC at PFC. Palakpakan tala pu. Atin ta pa pung Santa Misa, pota pung alas 5 ning gatpanapun, tuki ya pu, kayari na pu ning misa, tuki ing prosesyun, at mika fireworks display tamu pu. At pabusnan yu la pung pasalamatan la ding parating susuporta kekatamu keti king parokya, ing local government unit tamu, a panimunan ning kekatamung Governor Lilia Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda. Palakpakan tala pu. At siyempre, ing kekatamung very accommodating and supportive, ing indu na ning kekatamung balen, i Mayor Esme Pineda. Dakal pung salamat king kekayung lugud at suporta king matuang pisamban. At buri da kayu pung update, as of August 27, deng titipunan tamu at pamiambag-ambag tamu para king kekatamung Conservation Management Plan, almost 2 months ta na pung titipun. Ing Santa Catalina, Mika-additional ya pung 10,000, anya ing total na, 140,535. Ing San Nicolas, mig-add ya pung 1,000, ing total da pung binye, 146,405 and 150 Australian dollars. Ing Santa Monica, meme ya pung pasibayung 35,332. Anya pu ing total na binye na ning Santa Monica, Barangay Santa Monica, 450,000. Ing Lubao Elementary School, 7,500. Ing Pampanga State University, 6,812. Add tala pu ding binye na ning kekatamung malugud a mayor a 500,000. Ing total tamu pu para king kekatamung CMP is 2,566,078 pesos. Palakpakan taya pu ing bawat metung. Apit na tane pu ing kekatamung titipunan para king Conservation Management Plan. Pauli ning alang gayung saup, ikayung kaparokya mi, ating malugud a Dios, ating kekatamung patulunan i Apung Gustin. Ditak na mu pu, anya naman pu kakatuk kami pu karing kekayung pusu, ing dumake kayu pa lalu, lalung-lalu na detang kapatad ming makisanmetung king live stream, karing kekatamung kapatad a Tsuketti. Malyari kayu pung lumapit king kekatamung kura paroko, o kaya kekaming leaders ning parokya. E ko pu migaganaka, every single centavo, mipabalu la kekayu ing Cuentas Claras. Mananu na sana ing malugud a Dios, at i Apung Gustin, yang mablas karing balang saup yu king kekatamung parokya. Kayari na pu ning misa, agkatan da kayu pung misalu-salu tamu keta king function hall ning parokya. Kekayu ngan pung benefactors mi, parokyanos mi nang Apung Gustin, pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat king suporta yu king matuang pisamban. Viva Apung Gustin! So, bayu taya pu pupusan ining kekatamung kapagmasusyan, muna buri ku dinan da kayung mayap a oras, lalung-lalu na king kekayung pamagpursigi king pagawa, ne pu, kening pamangumpuni king kekatamung pisamban. Dakal a salamat, Apung Arnold, dakal a salamat king pamanimuna mu. Next month pu, umpisan da ne kanyan ing pamangumpuni king pisamban. Pero atin ku pung metung a panagkat kekayu. Kabasan nang kukumpunian de ing pisamban, lawan tamu naman nanung akumpuni tamu king kekatang sari-sariling kasalpantayanan. Lawan tamu naman makananu tamung mapagkumpuni king kekatamung komunidad, bang kanita sunlag mu naman ing kekatang kasalpantayanan, antimo ambalayanan ning Apung Ginu, na sisimbulu na niting kekatamung church building. So, asahan yu pu ing pangadi ku kaniting kapagnasan. At mananu na sana i Santa Monica at San Agustin, abayan na kayu kaniting kekayung pamagpursigi king bie kasalpantayanan. Pasibayu pu, dakal a salamat. Ing Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Iting misa, matula tane ngan daun, ume tana ngeni, kambe ning kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Happy Fiesta pu, kekatamu. Amang alalang king keyang kayang.